Ikiganiro c'ishirahamwe OAG cari gishingiye ahanini ku bituma bibiri vyotuma Perezida Petero Nkurunziza atitoza ku kiringo ca gatatu c'umukuru w'igihugu. Ubwa mbere, ngo ku bijanye n'amategeko, ngo kugumiza Petero Nkurunziza ku butegetsi ngo ntaho vyoba bitaniye no guhonyanga amategeko ngenderwako y'igihugu, ariyo masezerano y'Arusha n'ibwirizwa nshingiro ry'u Burundi, ingingo za 96, 103 n'302 zibwirizwa nshingiro, ngo zirerekana neza ko umukuru w'igihugu adashobora kurenza ibiringo bibiri vyemewe n'ibwirizwa nshingiro. Ingingo y'103 nayo y'ibwirizwa nshingiro ngo ivuga ko ikiringo c'umukuru w'igihugu gitangura arahiye, kikarangira uwumukurikira atanguye amabanga. Hamwe rero ngo Petero Nkurunziza yo kwitoza, ngo yoba ariko aragora abanyagihugu na sentare yubahiriza ibwirizwa nshingiro. Nuko umukuru w'igihugu amaze kurahira kabiri imbere y'abanyagihugu, hanyuma ingingo 103 y'ibwirizwa shingiro iravuga yuko ikiringo c'umukuru w'igihugu gitangura umunsi arahiye, kigahera igihe akwirikiwe n'uwo musubiriye. Hanyuma ingingo y'106 y'ibwirizwa shingiro iravuga yuko umukuru w'igihugu ategezwa kubaha amategeko kandi akubahiriza n'ibwirizwa shingiro. Ntitwumva rero igituma yoza kugora abanyagihugu abasaba ngo bamushigikire kugira ngo ahonyange ibwirizwa shingiro. Birakwiye, biratomoye. Hanyuma n'abanyagihugu rero ntibishoboka ko nabo nyene bokwemera ko abasaba ibidashoboka. Yabemereye ko bibahiriza ibwirizwa shingiro, hanyuma basabe ko arihonyanga. Hari ikindi gikomeye cyane, nuko iyo ndahiro nayo sentare ijejwe kubahiriza ibwirizwa shingiro nayo nyene irayakira. Imaze rero kwakira indahiro z'umukuru w'igihugu mu biringo bibiri. Naho ntitwumva igituma yoza kugora sentare yubahirizwa ibwirizwa shingiro kugira ngo yakire iyindi ndahiro igire gatatu. Ikindi kigira kabiri ngo cotuma Perezida Petero Nkurunziza atagaruka ku butegetsi, ngo nuko ibiringo vyiwe byaranzwe n'amakosa menshi mu bijanye n'intwaro ibereye, ku buryo ata kinini yoza ahindura mu kiringo ca gatatu. Mbe ninde atabona ivyirirwa biraba? Ubwicanyi, ugupfungira abantu busa, kwica abantu, ubwicanyi ndengerabutungane bidahanwa kandi bikorwa ku mugaragaro, abarundi n'amakungu basemerera, ukurya ibiturire no kunyonyeza amatungo ya leta vyiganje mu nzego zose z'igihugu, ukundi inzego zikora nabi bakaburagiza inzego iz'ubutungane, ingene ubukene bwiraye mu gihugu, ingene abantu basigaye bikorera ivyo bishakiye ata amategeko bacisunga. Ivyo rero nivyo bica bituma navyo nyene umukuru w'igihugu atohirahira ngo yitoze ubugira gatatu. Mu gihe rero ngo Petero Nkurunziza yomenyesha ko azokwitoza ubugira gatatu mu kibanza c'umukuru w'igihugu, ishyirahamwe OAG ngo nta nkeka rizoca ryihereza amabarabara, kuko risanzwe riri mu runani rw'urugamba rwo kurwanya ikiringo ca gatatu c'umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza, hamwe n'amashirahamwe rero yandi adaharanira ivyicaro vya politike.